Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Эфирта Канаш Ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Ӗҫ укҫине конвертра ҫакнашкал тӗслӗхсене тупса палӑртас тӗлӗшпе районӑн экономика уйрӑмӗ налук тата ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем рейда тухрӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех сюжетра. Хучел ялӗнчи Ҫӑлтӑр лавккара виҫӗ сутӑҫ тӑрӑшаҫ, пӗлтерет суту-илӗве ертсе пыраканӗ. Ӗҫ укҫи 8000 тенкӗрен кая мар, калать вӑл. Ҫавах та Чӑваш Республикин Экономика министерствинчен ҫирӗплетсе каланӑ тӑрӑх, ҫак сӑмахсем тӳрре тухмаҫҫӗ. Рейда тухакансем сутӑҫсемпе тунӑ ҫыхӑну хучӗсене те тӗрӗслерӗҫ. Кунта та чылай ыйту пулчӗ. Ҫавӑнпа лавкка хуҫине черетлӗ комисси ларӑвне йыхравларӗҫ. Унта валли кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитерме сӗнчӗҫ. Ачча ялӗнчи Ҫавал суту-илӳ тӑвакан лавккара та ҫитменлӗхсене тупса палӑртнӑ. Паян кунта ялти сутӑҫ ӗҫлет. Анчах та унӑн ӗҫ килӗшӗвӗн хутне 2012-мӗш ҫултанпа ҫирӗплетеймен. Мӗншӗн ҫапла пулнине лавкка хуҫинчен ыйтса пӗлме май пулмарӗ, вӑл паян ӗҫре ҫук. Ӗҫченсен умне тӑратнӑ хутсемпе килӗшӳллӗн ҫак сутӑҫ хаяр шӗвеке сутма кӑна пултарать. Ҫавал лавккан хуҫине те комиссие килме чӗнсе каланӑ. Физические лица, не оформляющие трудовые договора с работодателем, лишаются прав, лишают себя возможностей, права на отчисление по страховым взносам, что влечет с собой получение мизерной пенсии, лишают себя права получения больничных листов, лишают себя права на имущественный, социальный налоговый вычет, лишают себя права трудового стажа, лишают себя права получения кредита. Канаш Ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Хучел тата Ачча ялӗ. Ҫак кунсенче район хастарӗ Мария Данилова 80 ҫул тултарчӗ. Оҫӑсси ӗҫӗнче нумай ҫул хушши чунне парса тӑрӑшнишӗн ӑна ветерансен канашӗн черетлӗ пленумӗнче чысларӗҫ. Ҫак кунах ветерансен халӑх хорӗ те 5 ҫул тултарнине паллӑ турӗ. Уяв кунӗ ҫинчен черетлӗ сюжетра. Тӗлпулӑва хӑнасем уйрӑмах йышлӑн пухӑнчӗҫ. Паян кунта пултаруллӑ ҫемьесене те чысларӗҫ. Мария Даниловна районта пурӑнакансем пултаруллӑ тата вӗри чунлӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Хула тата район администрацийӗн ертӳҫисемпе ял тӑрӑхӗсен ветерансен канашӗсен ертӳҫисем саламлама васкарӗҫ. Мария Никитична Канаш районӗнчех ҫуралса ӳснӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех унӑн ҫын ҫинче ӗҫлеме тӳр килнӗ. Пулӑшмалла пӗр-пӗрне, шкулпа пӗрле ӗҫлемелле, культработниксемпе пӗрле ӗҫлемелле, ветерансемпе пӗрле пуҫтарӑнса пурте пӗрех тӑватпӑр. Давайте малалла та ҫак ӗҫе малалла туса пырса районӑн пурнӑҫне малалла аталантарса пырар. Нумай ҫул хушши Канаш районӗн культура уйрӑмӗнче тӑрӑшнӑ май ӑна вӑл пурнӑҫ шкулӗ пулчӗ тесе аса илет. Пӗрле вӑй хурса ӗҫлеме тӳр килнӗ ӗҫтешсем те Мария Никитичнӑна ҫирӗп те ӗҫ майне пӗлекен тесе аса илеҫҫӗ. 1954 ҫултан пуҫласа 1902 ҫулччен ӗҫленӗ Канаш районӗнче. Ман ӗҫре питӗ активлӑ хутшӑнса ӗҫленӗ те эпӗ. Ӗҫсӗр пурӑнма пултараймастӑп эпӗ. Эпӗ тӗрлӗ ӗҫре ӗҫленӗ. Профком председатель те пулнӑ эпӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра парти организацийӗн секретарӗ те пулнӑ эпӗ, первичный. И кайран вот ветерансен организацийӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗсен ҫак ветеран организацине ертсе пынӑ ултӑ ҫул хушши 2007 ҫултан пуҫласа 2013 ҫултаран. Паянхи кун тӗлне ветерансен канашӗнче Виталий Григорьевич тӑрӑшса ӗҫлет. Вӑл шӑпах Мария Данилова пехилӗпе ӗҫлеме тытӑнчӗ. Халӗ вара вӗсем ҫума-ҫумӑн ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Район хорне йӗркелесе ярас тесе те пултаруллӑ хӗрарӑм вӑй хунӑ. Ҫак кунсенче ветерансен халӑх хорӗ 5 ҫул тултарнине те паллӑ тӑвать. Вӑтӑра яхӑн солист кунсерен юрӑсен репертуарне пуянлатса республика кӑна мар, тулашра та пултарулӑхӗсене ӳстереҫҫӗ. Владимир Стеклов хоритмейстер ҫулсерен ҫӗнӗ конкурссен ҫӗнтерӳҫи пулать. Ветерансен хорӗн ҫитӗнӗвӗсене палӑртас тӗлӗшпе куравӑш туса хатӗрленӗ. Канаш Ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева. Канаш Ен пики 2017 район конкурсӗ Вырӑскас Пикших ялӗнче иртрӗ. Тӑхӑр чиперкке хӑйсен пултарулӑхне пур енлӗн кӑтартма пултарчӗҫ. Паллашари ӑс-хакӑл творчество апат-ҫимӗҫ чӑваш тумӗ. Пилӗк номинацире вӑйӑсене виҫрӗҫ. Культура ҫуртӗнчен Олеся Григорьева сюжечӗ. Ылтӑн тӗслӗ ҫутӑсем акӑш пек хитре утаҫҫӗ Канаш енӗн пикисем. Хӗрсем Вӑрӑмпуҫ, Пайкилт, Ҫеҫпӗл, Шелттем, Уҫырма, Янкӑлч, Карӑклӑ Кипеч тӑрӑхӗсенчен килнӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫыннисемпе пуян. Паллашар-и конкурсра чиперккесем хӑйсем ҫинчен сӑвӑлла-юрӑлла каласа пачӗҫ. Анне, атте, йӑмӑкпала ман пӗчӗк шӑллӑм, эп юрататӑп вӗсене чунтан. Шелтем. Ман савнӑ тӑван ялӑм, эс нихӑҫан та тухмӑн асӑмран. Александрийӑри маяк пекех, эс тӑрӑн илӗртсе ӗмӗрӗпех. Ӑс-хакӑл номинацире истори, культура, чӗлхене пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Канаш районӗнче тухнӑ писательсемпе поэтсем Ҫеҫпӗл Мишши, Лидия Сарине, Светлана Асамат, Титов, Кипеч. Творчество енчен те пикесем маттур. Юрлама, ташлама, сӑвӑ калама пӗчӗкрен юратнӑ теҫҫӗ. Шыв арманӗ эс, е ҫил арманӗ, чӑн чӗрем. Тӗрлӗ шухӑш авӑртан самантсерен Каллӗ-маллӗ хутласа хӑлтӑртатан Тӗлсӗр ҫиллӗн урӑм-сурӑм тулашан. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерессине те курма пултартӑмӑр. Ку вӑл килти ӗҫ пулнӑ. Кашни ҫӑкӑр-кукӑль, икерчӗ хатӗрлеме хастар. Хӗрсене хавхалантарма культура ӗҫченӗсем те ҫитнӗ. Яштака хӗрачасем малалла чӑваш тумӗсемпе тухрӗҫ, пӗри тепринчен илемлӗрех. Тав хучӗсене Валентина Иванова, Диана Иванова, Виолетта Порфирьева илчӗҫ. Сӑпайлӑ пике ята Лидия Иванова, ӑс пике Валентина Маняхина, ҫепӗҫ пике Евгения Гаврилова, хӳхӗм пике Кристина Иванова, куракансем кӑмӑлланӑ пике ята Елизавета Григорьева тивӗҫрӗҫ. Канаш ен пики 2017 конкурсра Марина Матвеева ҫӗнтерчӗ. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, Павел Павлов, Вырӑскас Пикших. Чӳк уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Энтриелте ҫӗнӗ чиркӳ уҫӑлчӗ. Ӑна хӑпартасси ҫинчен ялта пурӑнакансем виҫӗ ҫул каяллах ӗмӗтленме пуҫланӑ. Мӗн пур халӑх пулӑшу кӳнипе сӑваплӑ вырӑн чӗрелчӗ. Чиркӗве сӑваплӑ Николай Мирликийский архиепископа халалласа уҫнӑ. Ҫуртӑн йывӑҫ каркасне, пӗренесене Кирова заказ парса, куполӗсене вара Воронеж хулинчен илсе килнӗ. Энтрияльте пурӑнакансене пӗрле ял хастарӗсем пухма пултарнӑ. Уйрӑмах Александр Андриянов тӳпи пысӑк тейӗҫ чиркӗве пухӑннӑ ҫынсем. Алтарь лартас вырӑна та ялти сумлӑ ватӑсем кӑтартнӑ. Авалтанах ҫак ялта кӗлӗ ҫурчӗ пулнӑ. Ҫавах саманан тӗрлӗ вӑхӑчӗсене пула ӑна пӗтернӗ. Паян вара ҫӗнӗрен чӗртнӗ. Епископ Стефан тата ытти тавралӑхран ҫывхарса ҫитнӗ пачӑшкӑсем кӗлӗ вуласа, чиркӳ йӑлипе тавралла утса ҫаврӑнса литурги ирттерчӗҫ. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Павел Шевченко. Канаш районӗнчи Янкӑлч тата Ухман шкулӗсенче кадет шкулӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Ухманта тата тепӗр класс кадет та пулса тӑчӗ. Яланхиллех вӗсем ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма, лайӑх вӗренме тупа тӑваҫҫӗ. Тӗплӗнрех вара кун ҫинчен черетлӗ сюжетра. Кадет пуласси йывӑр та тӑрӑшуллӑ ӗҫ. Спорт енчен те, вӗренӳпе те вӗсем малтисен ретӗнче. Тупа тӑвасси кашни ача валли яваплӑ самант. Перед лицом своих товарищей торжественно обещаю соблюдать Конституцию Российской Федерации и Чувашской Республики, быть образцом в учебе и поведении, быть честным и верным товарищем, свято блюсти свою честь, честь школы, честь звания кадета, жить, учиться, творить во славу нашей Родины и нашего народа. Ухман кадечӗсене саламлама район администрацийӗнчен, ҫар комиссариачӗнчен, ял тӑрӑхӗнчен ӗҫченсем ҫитнӗ. Пурте тенӗ пекех кадетсен пултарулӑхне палӑртрӗҫ. Шкулти спорт залӗнче сӑрт-ту ҫине хӑпармалли хатӗрсем пур. Тӗлӗнмелле маттур хӗрсемпе каччӑсем кашни кун кунта ҫӳле хӑпарма вӗренеҫҫӗ. В личном первенстве субботу Турманова Лена стала победителем Чувашской Республики по скалолазанию. Александров Саша, призер республиканских соревнований по спортивному туризму и спортивному ориентированию. Турманова Лена поднимается на желание, устройство для поднимания, перестегивается, используя самостоятельно. Юрӑ-ташӑ енчен вара кадетсемпе никам та тавлашмӗ. Олеся Григорьева, Елена Бладцева, Павел Павлов, Ухман. Халӗ эфирта кӗске пӗлтерӳ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Канашсем ентешлӗх чӑмӑртаннӑранпа 23 ҫул ҫитнине паллӑ тума та вӑхӑт ҫитет. Кӑҫал ӑна тата Канаш районӗ 90 ҫул тултарнине халалласа ирттереҫҫӗ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Шупашкарти Ухсай культура керменӗнче 12 сехетре хаваслӑ уява мӗн пур ентешсене йыхӑравлатпӑр. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа вара пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе ҫитес эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.